Цӕгат Ирыстоны мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕрныхас кодта вице-премьер Азымты Иринӕ ӕмӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барисимӕ. Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ цӕрджыты ӕфтиӕгтӕ хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын. Цӕрын цы бинонтӕ нӕ фӕразынц, уыдонӕн та социалон ӕххуысы системӕ снысан кӕнын. 2010 азӕй Цӕгат Ирыстоны Рахизфарсы районы Раздзоджы архайынц «Борьба с бедностью», зӕгъгӕ, райдиан къӕпхӕны проекты райрӕзтыл. Хуыбаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ацы хъуыддаджы фӕфӕлтӕрдджын сты. Ӕмбӕлгӕ куыст дарддӕр цӕуы. Иннӕ аз федералон бюджетӕй республикӕйӕн рахай кӕндзысты 105 милуан сомы. По вашему поручению работа не останавливается. На самом деле в том году приступили мы к реализации пилотного проекта в населенном пункте Раздзор. Это дало достаточно серьезный опыт, и в принципе можно сделать определенные выводы. Но, тем не менее, у нас в следующем году мы на самом деле вступаем тоже в программу, это получаем из Министерства труда и социального развития, как вы сказали, сумму более 150 миллионов, и которая будет также направлена на снижение уровня бедности в республике. Борьба с бедностью, зӕгъгӕ, проект райрӕзт у социалон къабазы ахсджиагдӕртӕй иу. Проекты сӕйраг нысан – ӕххуысцух бинонты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Уый тыххӕй снысан кӕндзысты сӕрмагонд социалон контракт. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕрмагонд гӕххӕтт чи бафысса, уыцы адӕмы нымӕц 2025 азы уыдзӕн 1400. Социалон контрактмӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн ӕххуыс кӕндзысты куыст ссарынмӕ, амалхъомдзинады хи бафӕлварынмӕ ӕмӕ зӕххы куыст кӕнын райдайынмӕ. Проблема, которая существует сегодня у нас в республике, это бедность части нашей, населения нашей республики и наша обязанность принять меры к снижению таких семей в республике. Те, которые сегодня относятся к малоимущим. И на федеральном уровне также программа такая разработана. Наша республика в следующем году участвует в проекте по снижению уровня бедности. Будут выделены определенные суммы средств, или порядка 150 миллионов, да, выделяется. Нам надо все меры принять к тому, чтобы эффективно использовать эти средства. Разработать пока и принять такую программу, которая позволила этими средствами создать условия для этих семей, для того, чтобы они могли зарабатывать и содержать в дальнейшем себя. Программӕйы райрӕзтыл кусынц цыппар ведомствойы: фӕллойады, экономикӕйы райрӕзты, хъӕууон хӕдзарады министрадты ӕмӕ куыстдӕттыны комитет. 2000 фыццӕгӕм азмӕ социалон контракты ххуысӕй уӕлдай ма цӕрджытӕн фадат уыдзӕн уӕлӕмхасӕн профессионалон ахуырад райсын. Фермертӕн уыдзӕн ӕххуыс гранты хуызы. Хъӕрмуӕттӕ самал кӕнынӕн субсидитӕ. Уыимӕ ма снысан кӕндзысты ӕххуысцух бинонты реестр. Ныридӕгӕн ӕм бахастой 2630 бинонтӕ. Уыдоны хсӕн равзардзысты, хи куыст райдайын кӕй фӕнды кӕнӕ та хи ӕххуысы хӕдзарад скӕнын кӕй фӕнды, ахӕмты.